Keunstners ha wol faker. Ik lês wolris wat literatuer oer oare keunstners. En dy sei ek, ik bin 150 jier te let berne. Ik dacht, ferdomme, dat gefoel ha ik ek. Dat is presys itselde, witst wol. Dus, no ja, dat komt wol mear ûnder sokke mannen foar. No ja, by my dus ek. Eigentlik bin ik in njoggentjinde iuwer. No, it wie lang sa snel net en woe dêr lang net. Dan kin ik better. No ja, dat kin ik ek dwaan. Ik bin ek wol wat in bewonderaar fan Van Gogh. Mar dy die eigentlik alles krekt wat tegenstrijdig, doe ik ek wolris. Hy socht juist de sinne op. En no, dat doch ik no dus ek eigentlik. Mar ik ga even sjen. Want ik ha no gjin ezel by my. Mar dan kin ik it bêste brûke wat ik ha. Dit bankje kin ik ek wol brûke. En dan kin ik dy tsjasker skilderje. De measten dy't as earm sitte gean se nei in psychiater, ik gean skilderjen. Ja? Ik gean net allinne kreatyf komt deryn, mar ek gefoel en alles kinst kwyt. Fielst dy happy, dan smytst dat ek op it doek. Ja, alles. Hè? En dan bist der net oan mei dat lêst. Hoe gelokkich bist yn it libben? Ja, ik ha wolris net sa gelokkich west, mar dan makke ik wol de moaiste skilderijen. Dus wat se wolle sizze fan, hè, ja, no kinst ek oan Van Gogh syn wurk wol sjen. As er, as it mis is, dan, dan ja, docht niks ôf oan syn wurk. Ik soe hast sizze, it wurdt der better, mar yn ieder gefal, ja. Hè. No, wat ik al sei, do kinst alles kwyt. Mar mominteel bin ik wol aardich happy, ja. Ja. Dus yn teory wurdt dit dan net dyn bêste wurkje? As it sa woe, soe ik besjen. Nee, want, want dat sitte dichters ek mei. As, as it min giet, dan, dan meitsje se juist hun, hun bêste wurk, ja, yn prinsipe. Hè, do makkest fan iets negatyfs iets posityfs eigentlik. Sa kinst it ek besjen. Hè, Huub van der Lubbe sei it al ris in kear, maak fan je shit in hit. Dat is krekt, krekt sa't it eigentlik werket, ja. Better as dit is it dan net. Dêr hoege jo gjin kompjûter of oare flauwe, moderne flauwekul foar nedich, fyn ik. Mar ja, wa bin ik, hè? No, sa tink ik deroer. No ja, wat ik al sei, foarhinne hiene se ek net folle. Earmoede kaam ek in protte foar. Se hiene niks. Hè, mar, mar toch wiene se tefredener dan no, skynber. Want no ha se alles en dan noch. Hè? Dus, dat jout ek te tinken.